goyang-goyang. Jangan goyang-goyang. Itu goyang. Aku ceritanya kan ada angin tombak. Ini harusnya kosong gitu. Udah, solo dulu. Yuk, solo. Oh. Cut, gitu. Itu satu lagi. Cinta sejati itu cukup dengan bahagia melihat orang yang kita cintai bahagia. Apaan lagi? Ya, dongo. Kebiasaan. Ya Ya. Beda tipis sama Chandra. Beda tipis sama Chandra. Chandra community. Tadi orangnya gak ada, sekarang ada rekod. Coba tutup. Nah, Poli maju dulu. Ayo. Ada di tas makeup. Ntar aja nggak apa-apa. Oke, kamera N. Oh. Action. Tenang. Terkadang kita terlalu sibuk mengejar apa yang belum kita punya. Sampai-sampai kita lupa mensyukuri apa yang sudah kita miliki. Cinta sejati itu cukup dengan bahagia melihat orang yang kita cintai bahagia. Karena cinta sejati kadang tidak harus memiliki. Oke, udah itu tadi. Pak Babang Agus kalau ini blur nggak kalau Blur. ini doang? Blur. Blur satu dari tutup. Pokoknya adek ambil kan. Nah ini dia, ini sudah. Oke. Ini sudah. Pelan-pelan aja, pelan-pelan ya. Dikit. Kayak keong jalan. Oh. And action. Terkadang kita terlalu sibuk mengejar apa yang belum kita miliki. Sampai-sampai kita lupa mensyukuri apa yang sudah kita punya. Cinta sejati itu cukup dengan bahagia. Oke. Cinta sejati itu ya. Cinta. Jangan terlalu nunduk ya. Maju dikit. And kita nggak mau tahan sekarang. Ning nunduk ning sini nunduk. Ya. Cinta sejati itu cukup dengan bahagia melihat orang yang kita cintai bahagia. Cinta sejati itu nggak enak. Gimana? 50. Gocap Wayan. Dengan bahagia melihat orang yang kita cintai bahagia. Cinta yang sejati kadang tidak harus memiliki. Oke. Gitu bagus banget tuh. Dibikin begitu.
Dibikin out apa diem Pak? Enggak, mau dia out. Halo, thank Iya. you. Oh, sorry, sorry. Oke, terus jalan deh, jalan. Dari sini aja nggak? Ke kanannya. Ke kanannya. Kebanyakan. Nah, di situ ya. Pokoknya Pak, itu kamu jalan dari situ, mundur 5 langkah. 2, 3, 4, 5. Oke. And langsung jalan ya. And action. Ini ada vasi bunganya kelihatan sebelah kiri frame. Sorry, Ya. tahan. Kembangnya diratain aja. Sorry. Ada orang tuh. Sorry. Ada orang tuh.